Brephuo yokmo maino, brephuo hamsaui phaino. Keha swk boni khorangno yachaknai, twiphang de phaino. Chini hao haphang kwcham thango kwtal phaio. Sbo naikolnai bo dopharokno, brephuo yoklaino bo tongmungni. Lama, twi, current, brephuo hamno, brephuo chano, buktwi jorao. Khathung khe ma tongno, naiye sisauya, naiye sningmaya, sbole naikolnai kaham wngno. Borsi kurnwi ni slai bara snamyakya lama, tini sokphaiye tongmung slaiyakya lama. Chongmari phaikhe, chongmari sampakhe, naipai maya gari bangmo bo lama, naipai maya neta bangmo bo lama. Tonikhati para akhe Baisho, Twinani, Krishna Bhakta, Gamaria, Maharani, Laisomo lama, bo lamani bagwi sbole khorang twisano, bo lamani bagwi sbole khaklai yachakwi samung tangno. Haphang le phaio thango, sbole kaham khe naikolnai phaino. Tini o pho naisoye tongkho dophani lugurok, dophani khokchimani khorang no yachaknai dophani leader brephuo sokphaino. Brephuo phainai kha khom ma rinai gubui haphang. Beng tei biaram khokchiye tongpho, bwsa huk twiye huk sasaye phaipho, lama hamya, gari gura laisomaya, omo bai ro phaini borokrok tong ksong tongnai, tangwi chajanai bru bosongni takhuk mukhukrok. Khokchimani koktwma sakhukni jorao sakhuk rwkmaya, sakhukye tongpho khnanai bo kwrwi, yachaknai bo kwrwi, omo bai khokchilai pai tongo. Phaide phaino, phaide phaino, kha khom ma rinai haphang. Naisoye tongo tini sokphaiye. Brephuo phaino kha khom ma rinai twiphang. Borokni bagwi khaklai yachakye tangnai de phaino naisingye tongo dophani lugurok. Watwi jorao rwngnogo thangni swrwngnairok swrwngthai nogo thangni thayoknai lama khokchwiye tongmo. Khnaye pho naiha, naiye pho naiha. Ni sukphaiye kwrwikho keha pho twisanai khorang. Ma kwrwini bo tausa dei kheye, ma kwrwini bo kangali dei khe. Ma tongpaijaha hani bwsarok tini sokphaiye. Brephuo phainai basi yok twiye basanai, takhuk yok twiye romsanai. Tonikhati parani borok hing thang khemo lama twi baisoye thangnai nango. Twi torkhlaiye phaikhe, watwi torye phaikhe, jangna ni jangna baihuilai maya. Hathi rogo thanghuilai maya. Swnungthai nok rogo swnungnairok thanghuilai maya wngye. Khokchimani yokmaya tini sokphaiye. Parao tangphang bangma sbole tangnai siya. Samchumo kokthaino sakhukni jora mayaye. Sayoknai borokno rwtukma laiyaye tini sokphaiye. Twina baidrwi pho lama yapkharai mayakho Tonikhati parani bru bongsoni takhuk mukhukrok. Re. Wah. Bodin se bai phayo ne? Bodin bai phayo ne no? Bodin no. Wah. Wah, bono se. Baye malaimi. Raina. Ya sandal sko de, mate. Sro on thanga tho. Slow on nai se. Sandal sko yare khe uklo bai khe khlai de. Tongsong lugurok pal mailaiya tok-o. Buktwi haphangno, akhe buktwi twiphangno. Sakni khokchwimoni koktwma khurchaya sanai. Spono sayoknai, sponi thing thangkhe khokchwimoni yokmainai. Pal mailaiya tokni jorao ong tongmani jora. Bo jorao spole naiphaino, spole yachakno, khakhlai yachakye, kangkhongo baikhongo baoye, mma bwsano yok todin toye twinai de phaino, naisoye tongo parani lugurok. Brephuo swlaimung suphaino bo parani tongmung. Harpi ha ongye yasku jora suphaiye lailai lamaya hinlai lamaya ongye tongmani jora. Arempho tini suphaiye lama tongha pho maya kho ongye khokchwimono rwjupaiye tongo. Chini dopha ba tre bo sipsu bodei khe sling klaiye ma tongnangnai. Are hiye burchuk burarokni mkhurao chwng khnamo deino mkwui baithang bai chwng nukye pho tongha.